Үтүө күнүнэн! Самаан сайыммыт кэлбитинэн! Дьэ эрэ, аһа, ытыктабыллаах Хартаалыны кытта көрсөбүт. Оттон кып-кылгастык кэпсиэм. Мин Хартаалыны кытта 2012 сыл саҕана билсибитим. Уонна оттон толоруу сахалыы аттаныы диэн өйгө санааҕа тиийэн кэлин оттон киниттэн наһаа үчүгэй сүбэлэри ыллаан дойдубут уонна бу уос сахалыы саха омуга буоларбыт туһунан информацияны бу бэйэбэр туһалаах уонна бу мин бэйэм өбүгэлэрбэр туһалаах информацияны саамай инники киниттэн ылбытым уонна киниэхэ наһаа махтанабын. Биһи дьиэ кэргэнинэн бары толору сахалыы ааттаахпыт, ааппытын ыламмыт туттардым, хаптардым, киһи уйулҕата уларыйар. Эп ол иһин буоллаҕына бүгүҥҥү көрсүһүүбүтүн туох баар бу хас сөкүүндэни били атын сиргэ аһардыбакка туох баар ыйытыкпытын барытын харатаалаҕа бэлэмнээн олоробун уоннаттан кэлэн иһэр ыһыахпытынан эҕэрдэлээн туран харатаалаҕа тылы биэриэхэйин уонна ыйытыкпыт оттон толору сахалыы ааттаныы туһунан ис өйдөбүлүн туһунан. Үөкэйэннэн бары Сахам сирин сир сүрэҕин дьоно Биһиги сахалар былыр-былыргыттан бу русскайдар диэххэ, русскайдар Холлуут этэрээттэрэ спецназ, билиҥҥилэр спецназ кэлин иннинэ Манна кэлэн сэриини тэрийэннэннилэр. Бука бары сахалыы ааттаах, сахалыы өбүгэ ааттаах, өбүгэ аата диэн араспаанньа, Үчүгэйдик иһиллибэт улаханнык саҥараҕын. Дьиҥинэн өбүгэ аата диэн ааттанар. Өбүгэ Онно уонна аҕабыт аата барыта сахалыы, сахалыы этибит, биһиги сахалар этибит. Атын да омуктарга саха дэтэр этибит. Хаһан даҕаны биһиги якут диэппэтэхпит. Биһиги якут диэтэхпитинэ биһигини ол кэлбит корея омуктар инородцы, инородецтар уонна иноверцы диэн ааттыыллар этэ. Онто кэлин Серошевскай, Вячеслав Серошевскай 1816 сыллаахха таһаарбыт кинигэтин кэнниттэн Якуту диэн кинигэтин кэнниттэн Якуту диэн официально Россияҕа билиммиттэрэ. Ол гынан баран биһиги Якуту диэн дэтэммит бүтэһик букваҕа түһэ хааллыбыт. Баахтаҕа былаһа ааспыта, Эбэскэ былаас ааспыта, Билигин атын кэм кэллэ, доҕоттоор. Онно Ябукуга сылдьар бүтэһик бүтүн Россияны таҥыннары аһата, амсата олороммут, туох баар газ, нефть, кыһыл көмүс алмааска тиийэ барытын хааччы олороммут. Маннык түгэх букваҕа сылдьарбыт биһиэхэ саха омукка омсолоох. Ыччаттарыгар, инники олохторугар улахан моһуоктаах, олурдаах кэм кэллэ. Онон бу яблокота тахсыаххайын диэн. Аны нуучча ааттаах киһи хайа даҕаны кыайан яблокота тахсыбат. Тимир төһө да сүүстэ хайыта сахабын диэ. Сахабын диэ төһө баҕар. Эн син биир по закону нашей Российской Федерации ты якут. Ол аата аны якут тимур бүтэһик хаалан хаалла. Бу якут диэн тыл хата кэлбитэ дии. Бу буоллар би бастакы ол казахтар кэлэллэригэр, нуучча казахтар кэлэллэригэр нар өрүс үстүн айаннаабыттара. Ол кыһын кыстыы-кыстыы зимниктэргэ кыстыы-кыстыы өрүс турда бардаан ахсын дьэ устан айаннаан биһаак диэн кэлэллэр. Саха сиригэр соҕуруунан киирэллэр. Саха сиригэр соҕуруунан киирэннэр Янгра, Нерюнгри, Сахабыт сирин Сүүс сүрэҕин соҕуруу өттүнэн киирэннэр ол омуктартан ыйыталлар. Салгыы кимнээх баалларый диэн. Дьону ол дьоннор кинилэр үс букваны сатаан аахпаттар. Саханы яха, үс букваны ый букваны, и краткая, яха, яха диэбиттэриттэн я букваны суруйан кэспиттэр, яка, яка, яков буолан хаалбыт. Онтон эбэҥкилэр, эбээннэр Итинник ыс букуон хаҥарбаттарын, хатаан хаҥарбаттарын бэрэ бэккэ билэҕит. Ньурбалар Ньурба да кэлэрбит, Сунтаар да кэлэрбит, Ньурбаларбыт ыс букуону хылииллэрин бэрэ бэккэ билэҕит. Хыннан суруйаллар, хыннан хаҥараллар. Иэнэ ити хыннан суруйуу грамматическай ошибка оҕот. Саха, саха дэтиэхтээх, саха, саха буолуохтаах. Соҕурууҥҥу эбэҥкилэрбит ый букуонан саҥардылар, саханы яха диэтилэр. Хоту эбэҥкилэрбит Тиксии, Усяна, Хааччыйа эбээннэрэ бары ыс букуону мехтан хаҥарбаттар. Кинилэр шы дииллэр, шы. Саха, саха. Даскаан диэн атас диэн атас диэбит курдук саҥаралларын бэкэ билэҕит. Ол курдук ити Якутия, Якут дэсии итинтэн тахсыбыт. Соҕуруу эбэҥкилэрбит сыыһа саҥаралларыттан үөскээн, билиҥҥэ диэри сылдьар эбэҥки тыла. Тылтан босхоно кэм кэллэ. Онон саха саха дэтэрин туһугар Россиябыт сокуонунан, Россиябыт, Российскай Федерациябыт сокуонунан бука бары паспорбытыгар сахалыы ааттарбыт баар буоллахтарына биирдэ эрэ «Я саха, мин сахабын» диир кыахтааххыт доҕоттор. Атын суолга эн Макаров, Петров, Сидоров, Иванов буоллун даҕаны аата Макар Казак хамначчытаҕын, Иван Казак сорк боллур буолаҕын, Семен Казак холуопа буолаҕын. Ол курдук буга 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 бары 60 казак сахалары үлэстээспит. Онтон диэти кыайан тууду биэрбэт, туох да суох сахалар бүтэйдээхтэр бар кэмнэригэр түбэһэннэр атах анньа кэлбит саханы Необутов Необутый диэн аспаанньа биэрбитинэр. Хараҕа суох саханы эбэтэр ол хараҕын тэһэн бараннар, хабыс сөрөн тэһэн бараннар слепец, слепцов диэбиттэрин билиҥҥэ диэри үөрэ-көтө сылдьабыт, оҕолорбутугар, ыччаттарбытыгар биэрэрбит. Билигин атын кэм кэллэ дуо? Омук барыта билэр слепос, слепес, слепец, слепец буоларгын. Эн эрэ билбэккин, хараҕа суох буоларгын. Сүрэ бэрт даҕаны. Кривошапкин, кыҥны бэргэһэлээх кэлбитин Кривошапкин дииллэр. Эбэтэр төбөтүн хаппаҕын саабаҕынан буох бараннар Кривошапка дииллэр. Хаппаҕын төбөтүгэр ууран баран. Дьэ оннук курдук да, кытаанах араспаанньаны биэртилээбит. Үстэнэн аны намнарга мымаах диэн киһибитин, улуу киһибитин улахан ыарахаҥҥа түбэспит быһылааннарга улахан ааспыт киһибит. Ол киһибитэ баччааҥҥа диэри пааматник суоҕа, туох даҕаны кини аатын уулуссабыт суоҕа, кини аатын маҕаһыыннарбыт суоҕа, кини аатын монумент, мемориал өйдөбүнньүктэ суохтара улаханнык биһини кэргэппэт. Саханы быыһаабыт киһибит биһиэнэ Мымах, Нам, Нам улуу тойоно эбит. Кини бэриммэтэҕэ. Кини саха омугу быыһаары, ыксалтан, ыксалтан быыһаары намнары наһаа сордообутун иһин, бу Бекетевтээх наһаа сордообуттарын иһин ыланнар тэһэҕэ эстэр кэмэ кэллэ. Дьахталларбытын барытын бу 400 дьахтары Бөтүҥҥэ, Нам Бөтүгэр сарай, сарай оҥорон бараннар тыыннаахтык отон бэстилэр. Ону уоттар, биһиги инники кэнники биллэр кэмэ кэллэ диэн. Мымаах бэйэлэрин эдэр кыана кыахтаах уолаттарын тыа иһинэн сыгы тахсыман көстүмэн диэн тыа иһинэн күннэрин тэскилэтэр. Ол уолаттар Күрэтэр. ынахтар сүөһүнү билэннэр Бүлүү өрүскэ тиийэн иннэ аҕалаллар. Уонна бэйэлэрин Бүлүү өрүстэригэр бэйэлэрин үөскээбит улуу Намнарын аатын аатыраннар Нам Бөтүҥ диэн ааттаабыттар. Ол ити Үһэ Бүлүү бу Намнара, Бөтүҥнэрэ бу биһи аймахтарбыт Намнар Улах хааман. Онтон салгыы улаханнык куттаммыттар, батыыттан куттаммыттар салгыы өрүс күччү сиригэр соҕуруу түһэллэр. Арҕаа, арҕаа түһэллэр. Ол бараннар өрүс, Бүлүү өрүс синньи сиринэн туораан хаалбыттар. Ол туорааннар Красноярскай кыраайга таха кэлэллэр. Ол Красноярскай кыраайга тиийэннэр улахан күөлгэ, Дьэһэй күөлүгэр тиийэннэр билигин Дьэһэй сахалара диэннэр ааттанан олороллор. Эһэйдэр. Кинилэргэ били нуучча ыгыыта түүтэ суох буолан кинилэр билиҥҥээҥҥэ диэри сахалыы ааттарын илдьэ сылдьаллар, билигин буоллар кинилэр долгааннар диэн аатыраллар, миэхэ былырыын кэлэ сылдьыбыттара. Уонна чахчы бу хатырык маймаҕа Бөтүҥ диэн бу биһи дьоннорбут аҕа уустарын аатын илдьэ сылдьаллара сүрдээх үчүгэй. Сүрдээх барбыттара. Онон бу ааттарын билин даҕаны паспордарын сурулла сылдьар наһаа үчүгэй көрөргө. Оттон биһи буоллаҕына дьэ бу улахан улахан үгүгэ-сүрүгэ хаалан хааламмыт намнары ордук сордууллар. Туох баара барытын ити Алпайны мотографан истилэр. Уонна дьэ бу күн туота аар тойон таҥараҕыт итэҕэлгит бу буолар диэн бараннар таҥара турбутун былдьаан ыланнар Христосу көрдөрөллөр. Аны бу аны бу аны киниэхэ кини эһиги таҥараһат буолар. Иннинэн таҥараны турбутун итинник былдьаан тураллар. Ол үтүө тылбыт аата төннүөхтээх биһиэхэ сахаларга аар айыы итэҕэлэ, саха омук аар айыы итэҕэлэ таҥарайар. Аар тойон таҥарайар. Бу эчи таҥарайар. Аны да Христос онно сыта да православие буолбатах. Биһиги бэйэбит. Таҥарайын хамый, ханна баарый? Ол биһиги галактикабыт, куйаарбыт киинэ. Сырдык уот, туох баар айыылары барытын тутан турааччы, 12 айыыны салайааччы, улахан президент курдук. Айыылар диэн министрдэр. Оттон кэлэллэр иччитэ кэлиэхтэрэ, хайа иччитэ кэлиэ, сир иччитэ кэлиэ, уу иччитэ кэлиэ, эбэ иччитэ кэлиэ. Онтон да кутта кэлэллэр. Кутта да сахалыыта үчүгэй тыл, саха ийэ кута, салгын кута, буор кута баар буолан бары баарбыт. Чэйди кут, үттү кут эмиэ үчүгэй тыллар. Сылгы кута, ынах кута, тайах кута, кытаҕа барыта куттаах эмэ. Ол бу кут диэн тылбыт сахалыы сахалыы тылбыт нууччалыытыгар барыһыахтаах, саха саха дэтиэхтээхпит. Я саха, мы саха, народ саха, республика саха биир кыахтаныахтаахпыт. Үчүгэй саха, русскайдыы саха Ол быраабы ылар туһугар биһиэхэ суох баар буолуохтааҕый. Холобура, эн я саха диэн көрөр, Я саха дире? Я саха. Покажи документ. Чем ты докажешь, что ты саха? Тоҥкой мичийэ диэмин паспорбун көрдөрөбүн. Оннук турукка түбэһэ сылдьыбытым. Аха, ону мөккүһүү хаһан эрэ эмиэ били хаһахтары кытта мөккүһүү буолбута. Ол Нюрингрия Татарстантан кэлэ сылдьар киһини кытары онто. Биһи бастакы баар этибит буоллаҕа дии, ону мин этэбин буоллаҕа дии. Мои предки мама на мамонта охотились диэбитим. Онтон ол, ол киһим хата ытыктаан киирэн барбыта. Онто паспоргун көрдөр диэбитим. Ааппын көрөн баран олох атыннык сыһыаннаһан киирэн барбыта. Холобура, били киһилии тэҥник. Ол дьэ, Ити үөрэҕим Махталлаах, үөрүүлээх махпытына бүгүн кыайабыт. Уонна туох даҕаны этиһиитэ, охсуута, айдаана, куйдаана суох. Бу кэлиэ мустары кытары, түүрү мустары кытары иллээх олоххо, сиэрдээх туомҥа киирэр кыахтаахпыт. Билим миэхэ кэлэллэригэр аны кэлэн бараллар бу. Бу мусульманнар диэн ааттанар дьоннор. Бэйэлэрэ олохторуттан тэскилээн, түүрүллэн, үүрүллэн, үксүлэрэ кыһалҕаттан кэлбит дьоннор. Күн ахсын самолетунан үс-сүүсчэкэ киһи кэлэ турар, бүтүүрдэр. Аны кинилэр бу биһи тылбытын олох атыннык өйдүүллэр, түүн омуктарга. Оннук. Уонна ол оннук диэннэр, якуттар диэннэр, якутия диэннэр бу ыарахан, якутия диэннэр бу ыарахан сиргигитэ сатыыллар эбит. Ойоха манна кэлбит омук төннө бырааба суох. Ол манна кэлбит чечен, чеченяҕа төннөн бырааба суох. Быста. Быста бырааба суох. Анта бардаҕына бэйэтин кут кут кэлбит диэхтэрэ Саха буоларбытын билбэттэр. Билигин барыта якуты, якут, якутский язык диэҕит, язычники диигит. Ол түмүгэр ануччалар ааттаахпыт, бары Иванов, Петров, Сидоров, Макаров, Данилов, Максимов, Алексеев, Николаев. Бу хатаммат доҕоттор. Маннык кэм хэп буолуо доҕор. Онон бу ааты Россияга хобут таакойга аҕатын аҕатынан аҕа уускута ааты кимнээҕи диэппит бу таакойда диэбит. Онон таакойдар бэһин ааттарын илдьэ сылдьаллар наһаа үчүгэй умнубатахтар эбит өбүгэлэрин. Улуу дьон улуу аат дьоннорун аата өбүгэтин аата Таакой диэн фамилия буолар. Олус үчүгэй көрдөрүү Мичий диэн бэйэтин аата буолла. Ол курдук сахалыы бары аҕа ускут аатын булун, сахалыы аҕа ускут. Ол гынан баран ийэттэн барбат доҕоттор. Аҕа өттүнэн барар, аҕа өттүнэн барар. Туох баар салаллыы, айыы, айыы, сайдыы барыта аҕа өттүнэн барар. Ол аҕа күүс, айар күүс бу таҥара күүһэ. Ар тойон таҥара. Оттон бу ийэ кут, ийэ кут бу күн ийэ буолла. Күммүт ийэ, ийэбит бу күн турар. Күҥҥэ күн аайы ийэбит, күммүт бу сирбэкки сирбэкки күн олох үрдүөҕэ. Ол били айхаллыахтаахпыт, уруйдуохтаахпыт диэбит таһыр тахсаммыт биһи киниэхэ ыһыах диэбит ыһаммыт кымыспытынан ыһаммыт арыы кинини киниэхэ махтаната. Ол бэйэбитин көрдөрөн дуу, бэйэбитин көрдөрөннөр ол мүһэлаары истэр күммүт буолбатах дигинэ. Тэһэр күн буолбатах дигинэ. Өнөр аралдьытыы ити кэмэ киирэн билэр. Сүрүнэ ыһыах диэн күн күн уруйдаа. Билим буоллаҕына ыһыах диэн буоллаҕына ярмарка атыы-эргиэн уонна наар күрэхтэһии. Уонна наар ырыа. Бу үс көрүҥ ордук. Бүттэ. Бу ырыаны күҥҥэ ыллаар, күҥҥэ анаан Бу күрэхтэһиини күҥҥэ анаан көрдөрүҥ. Барыта биир күн айыы оҕолоробут. Ол күн айыы оҕолоро барбытын билиэхтээх. Аны бу күн күн дьонобут биһиги сахабыт сирин харыстыыр омук, сахар омук. Атын омук манна тугу даҕаны кыайан харыстыыр кыаҕа суох. Уонна кини харыстыы кэлбэтилэр, ыла кэллилэр. Дьэ онно биһиги бэйэбит сахабыт дьоно, сахабыт сирин дьоно, сахалар, саха омук, саха буоларбытын билиэтээх. Ол тиискэ хаан-хааҥҥа Охсуһан дуу, хайаан дуу, кикбоксердаан дуу, каратэлаан дуу, боксалаан дуу, эн мастер спорта да буолар. Онтон туһалаабат дуо? Сүүс даҕаны чемпион буол. Онтон туһалаабат. Кинилэргэ аргы аҕайдык, я саха дии. Вера таҥара диигит. Таҥара диэн Тенгриансканы үөскэппит, Тенгрини төрүттээбит. Биһиги ар тойон таҥарабыт. Итэҕэлбит. Аны биһи итэҕэлбит аар айыы итэҕэлэ диирбит итэҕэс уонна быһаҕас. Ситэтэ суох. Аҕабыт аата ааттаныахтаах. Ол таҥара, ар тойон таҥара, айар тутар. Аны ити былдьаалбыттара диибин ээ. Нууччаҕа хаһан да таҥарын тыл суох. Кинигэ бог диибит. Бог, бог, биһи бог диэбэтэхпит. Үөрэппит. Онон буоллаҕына дьэ бу сүтэрбит үс сылы быһа сүтэрбит ааттарбыт тиллэн эрэлэриттэн сүрбэт киһи үлэлээбит үлэм түмүгэ таххан эрэриттэн айылҕа үөрэр, таҥара үөрэр, иччилэрбит үөрэллэр. Уонна мин бу Харатаала диэн буоллаҕына бу Харатаала диэн бэйэм ааттаммыт аатым буолбатах, бэйэм талбыт аатым буолбатах, бэйэм эбитим буоллаҕына ахсым дуу, дохсун дуу, түө ааты элбэх үчүл дуу диэм этэ буолла. Ону байылҕа бэтэ ааттан Харатаала буол диэн бу Саха сиригэр, Саха сирбит сирэ, сахабыт омуга наһаа хараарда, хара ааттары сүгэ сылдьар, хара Испанияны илдьэ сылдьар, хара аҕа ааттары нууччаттан үөскээбит курдук Николаевич, Петрович, Сидорович, да, ты чё, мать была распущенная, да, бу хара омуктар, кэлии омуктар, чё, хатаммат буолла, нууччаттан төрөөбүт курдук. Онон буоллаҕына биһи аҕабыт хос аатынан ааттаныахтаахпыт, киһиргэммит аата буолла, киэн туттар аата буолла. Эбэтэр Улуу Бобуонньумикаҕа Багдыры Сүлбэ диэн улуу учуонайдаах этибит. Ол кини Айыы ааттар диэн кинигэтинэн көрөҥҥүт кини аҕаҕа төрөөбүт күнүнэн таҥыллыахтан син. Ол кырыллыбат буолла үһүс барыйаана, үһүс түһүмэҕэ бу хайа төрөөбүт, хайа дойдуга төрөөбүккүнэ, хайа түөлбэҕэ түспүккүнэн, окко түспүт оҥоһууҥ, сиргэ түспүт симэҕиҥ, ол аата Хадаар уола дуу, Өлөр уола дуу, Морут уола дуу, Төрөөбүт өтөхтөрө. Төрөөбүт дойдуҥ алааһыҥ аата аҕа аата буолуон син. Ити бастакы буолуна үсүһүнэн. Төрдүһүнэн буоллаҕына төрөөбүт сирбит аата Араспаанньа буолуон син. Отой өбүгэбит ааттарын умнан кэбиһии баар эбит бу дьоммутугар сэргэбитигэр отой аҕаларын өттүнэн эһээлэрин билбэт. Аны эһээлэрэ буоллаҕына били Михаила буоллаҕа. Ну хайдах Михаила буолуохтаах. Михаила Аппуонньа Хонооһой Миитэрэй Николай диирбит аны бу улуу Россия омугун аатын буортулааһын алдьатыы баһааҕырдыы буолар. Онон доҕоттоор, биһиги сахалар улуу сиргэ олоробут. Улуу сиргэ олоробут. Сир сүрэҕэ. Мин этэрбинэн, айылҕа эппитинэн, таҥара биэхэ билэрбитинэн сүбэк кыһыллаата, саха сирэ сир сүрэҕэ диэн этэн турар. Сир сүрэҕин быһыыр омуктар бу биһиги олоробут, бу сахалар. Дьиҥ сахалар. Ол иһин бу сахалар бары ыллыыбыт, туойабыт, хайа да омуктардаах барытын сатыыбыт, бу барытын, барытын, барыта баар. Хайа баҕарар омук кыайар кыахтаах. Хайа баҕар өттүнэн, өйбүт өй да өттүнэн, тыл да өттүнэн, саҥа да өттүнэн ыллаан да көрүөххүтүн, үҥкүүлээн да мас тардыгытын ол боксай тустуун кэпсээмэн даҕаны барыта кыайабыт биһи уолаттар барыта кыайаллар. Ол тустууктары бары сахалыы ааттаахтара буоллар төһөлөөх үчүгэй буолуо Очкону ол мусульман түүр омук саха уолугар кыайтардаҕына даҕаны биир баалы кыайдаҕына даҕаны биир баалы төттөрү биэрдэ сахаҕа. Олох сүүскэ анньыы уһугар. Оннук ба. Оннук буга буолла. Билим буолланы Ытыктабыл таһымыгар. Араки буолла Алдырбек Асымбахал Ол атын киһи тахсан кэлэр буолла. Манна хайдах ай көмүтэн Иван нуучча киһи тахсыа диэбитэ отой даҕаны атын киһи тахсар. Ньыан биһиэхэ сөбө суох ааттар биһиэхэ сөбө суох сыһыны үөскэттилэр. Чэ бу сыыһа халтыны инники олохпутугар ыччаттарбытыгар, сиэннэрбитигэр ол 400 сыллаах курдук хатыламматын диэн, 400 сыллаах курдук хатыламматын диэн, бу һэри кэминэ кэмигэр курдук хатыламматын диэн, һэри кэмигэр эмиэ оннук хатыланан турар. Туора Илмэҥҥэ да буолла. Нуучча эписиэрэ, нуучча эписиэрэ, нуучча хамандыыра, нуучча уолар уотун көрөн туран Харыстыы буолла. Бу саха якутыы баар баарларын билэр. Якутия вперед! Диэбэт да. Итэҕэл атын муус муус чарааһын көрөн туран. Тоҕустар. Ону Хаха уолай барахсан хайы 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 дыкаасап приказы не обсуждает. Ыстанар диэбит. Өлөр чааспыт кэллэ диэн хайахпыт хайы дыкааппыт суох таҥара баар диэн бараннар угаттар дьаастар бары бардахтар. Ол түмүөр илмэҥҥэ төс тахха киһи тимирэ. Водка не оннук. Якут вперед! Закрыть амбразур! Баҕар Якут барыта Попов, Петров, Сидоров, Федот. Да не тот. Ну, атын омукка биһиэхэ сирэйбитигэр сөбө суох ааттар буолар. Ол иһин биһигини ала атыннык көрөллөр онон ханыыллар. Өссө биһиги атыннык саныыр омук буолбут кэкээн эрэн. Бүгүн эмиэ үс киһи кэллэ. Суоҕун түөлбэххэ кэлэрин билбэппин. Ньүлүгүрүгэ диэри наһаа үчүгэй суол буолбут. Туох да мааны. Массыына күн ахсын субуллуо. Кими суолбу кэллэ. Даһатору манна үс мөлүйүөн, аттыгы мөлүйүөн атын омук кэлэр. Улахан итэҕэллээх Аллах бар диир улахан итэҕэллээх түүр омук да кэлэр. Аймахтарбыт түүрдэр. Биһи түүрдэри хахалар түүрдэри үөскэппит омуктар. Үрдүк кэннэ аймахтарбыт. Аймах да диэн буолуо да биһи кинилэр биһи кинилэргэ убайдарбыт биһи үөскэппит оҕолорбут. Сир сүрэҕиттэн үөскээбит омук бастакы омук саха омуга. Бэйэ ааттаах, бэйэ итэҕэллээх, бэйэбит тыллаах-өстөөх, ким да маама паапа диэбэт, дорова диэбэт, баһыыба диэбэт, боппуруос эппиэт диэбэт, бары ыйытыы хоруйдаах хардар, ньааҕаа диир дьоннор биһи сахалар диибит. Билин да баарбыт, баар буолуохпут дии. Дьон эһиги бу хаалбыт 999 сыл 99 бырыһыан барда я якут мама папа диэһиги кым тохолу. Мин кими даҕаны күүспүнэн саха оҥорбоппун. Хаалан була хаалын. Деготан хаалын. Ол куһаҕан ини. Инники өттүгэр бэйэтэ кэннэ кэтинчэлээх буолуо. Ол иһин ол кэннэ кэтинчэттэн быһа хаты хаты хатыыбын билбэккэ сыл барда. Ону этэллэр баар суох аҕам аҕам диэбэт папам биэрбит аатын уурутум Николай диэн устук этэ. Сөп. Ийэм биэрбит аатын уурутум дуо? Ийэм Мария диэн. Ийэм диэбэт мама диир. Мама диэннэ. Ити курдук хаала хаалбыт. Оччотор буларан баара суоҕа 1932 сыллаахтан үөскээбит саҥа омук буолан молодой народ ол Казарян ити профессор ЦВПУ этэр буоллах эттэҕэ дии. Якутия молодой народ, образованный от ига русского казачества. Сөп көтө? Онну курдук. Ол иһин билигин бу 400 сыл кэнниттэн ити сыыһа алҕас наһаа уһаан тэнийэн хаалбытын тохтотор туһугар үлэ-хамнас бара турар. Күн ахсын хас секунда аайы, хас чаас аайы этэбит тыынабыт. Сахалар саха дэтиҥ. Саха буоллахпытына, саха диэтэхпитинэ, я саха диир кахсаннахпытына, по закону нашей Российской Федерации. Биһиэхэ уонна мөлүйүөн кэллин, сүүс да мөлүйүөн кэллин Баатын итэҕэллээх омуктарбыт киирдэрбит. Бары илиилэрим аны холбуу бараннар, маны тоххоҥноон бэрин. Мин эһиэхэ барыгыта тохтон тоххоҥнуохтан баарым. Ол тоххоҥноторго этэбит, этэбит. Таҥара дьахтаахпыт, таҥарабыт аҕар тиллиэхтээх диибин. Бары паспорбытын тус тура сахалыы ааттаах буолуохтаахпыт. Биллэн турар сиэрбит-туоммут баар буолуохтаах, тылбыт өспүт баар буолуох, сүтүө уохтаах, сахалыы тылбыт. Якутский язык буолбатах, саха тыл саха, язык саха. Язык саха диэхтээхпит. Бүгүнтэн туох баар якут диэн тылы барытын саха диэҥҥэ тылбаастаах. Мы саха, народ саха, чороон саха, нож саха, девушка саха, парень саха. Мы саха. Мы саха. Төһө иһин элбэхтик барда ааттарын уларыппыттар? Элбээн иһэбит, күн ахсын элбээн иһэбит. Кырдьаҕас дьон эмиэ олоруттулар, 82 аастаах киһи олорутта, 72-лээх киһи олорутта, 65-тээхтэр олоруттулар. Ити курдук өйдөөтүлэр, өйдөөн эрэллэр. Истибиттэр, көрбүттэр уонна быһаарбыттар. 2012 сылтан били хокуомму туруорсубут уурааххыт үлэлээн наһаа үчүгэй дии. Мин оҕом 2012 сылтан толору бэйэтэ сахалыы ааттаах үөскээн кэллэ. Наһаа үчүгэй дии. Оннук. 1999 сыллаахай килэтэрдэҕим мин. Бастакы туга 1999 сыллаахха бастакыта ыарахан этэ. Олох утары утарсыы буолбата, ЗАГС утарсар, туох утарсар, барыта утарсар. Хайдах маннык буоллун диэн сатаммат буоллаҕа диэн хатаалар диэн аатын пааппын пааспарт суруттарарбар утарсыы буолбата. Уонна уола диэн тылбын суруттарарбар эмиэ утарсыы буолбата этэ. Ону билигин ол үрдүнэн бу 400 сылы быһа турбут сокуону кыайаммыт, уола диэн тылы киллэртэрдибит. Биһиги онно ол тоҕус сыллаахха киллэрбит тохпутун биһиги ЗАГСабыт Нам улууһа бастакы ЗАГС ЗАГС бастакынан оҥорбутун Нам Нам ЗАГС. Онтон дьаһалга улуустардан бардылар, оттон бу дьэ эһиги бардыгыт, улуустарбыт бары киин улуустарбыт бары хантарган кэлэҥҥит кытаатан саха буоллахпытына оҕолоргутугар сиэннэргэ сиэр мин Уон да мөлүйүөн кэллин, сүүс да мөлүйүөн кэллин. Аны оҕолорго бары көмөлөһө атыахтара, еще чем помочь, чем помочь диһэллэр. Саха наш прародитель дииллэр. Доҕоттор. Ол саха наһаа ытыктыыр омук кэллэ. Ол саха буорга баҕарабын. Атын биллэн турар бары сахаларбыт, бары сахаларбыт. Ким да атын омук диэбэт. Ол гынан баран оттуккутун саха буоргатын докуменынан, Россиябыт сокуонунан Ол буолар дьол буолар. Саха буолар дьол. Өссө наһаа үчүгэй кэм иһэр, ол үчүгэй дьоллоох кэмҥэ диэн эрэбит. Дьэ онно саха буолан хааллахпытына махтал буолар. Ол иһин бу Николаевтары, Николаевичтары Ньургун буолан хаалан. Ньургун, наһаа элбэх Николаев бар, наһаа элбэх Николаевич бар. Ньургун уола был. Фамилия Ньургун диэн. Ити курдук холоро Ньургун Ньургуннар эмискэччи элбии түстэхпин. Аны аат уларыйда даҕаны саха буолан хаалбаккын. Ону өйдөө. Тылгын, дьаҕалгын уонна көһөн кэлбит урааҥхайбын диэ уохтаахпын. Сүрүнэ ол. Олохтоох коренной омукпун. Биллэн турар урааҥхайдар бааллар. Кэлэннэр урааҥхайдар кэлэннэр ол Чыҥыс Хаан сэриититтэн куотан кэлбит Эллэй Боотур татар, тадыы бар буолла. Кининнэ монгол, Монголияттан куотан кэлбит Омолой баай эмиэ баар буолла. Туох баар сиирэтин кытары илдьэ кэлэр, болуотун устан кэлэллэр, куоскатын кытары илдьэ кэлэр. Бэйэ куоска суох ол иннинэ. Уонна кини ол биир сахалар баар буоламмыт, кинилэри охсутаммыт, сир биэрэммит охсутаммыт, бары сахалыы саҥара буолбуттара, бары сахалыы итэҕэлин ылбыттара, монгола кэлэн буддизм, буддизмнарын бырахпыттара, татаардар исламнар ислам итэҕэллэрин бырахпыттара, сахалыы саҥарбыттара, сахалыы кэпсэппиттэрэ, сахалыы оҕолорун ааттаабыттара, сахалыы барбыттара. Ол гынан баран урааҥхай диэн тыл урут суох этэ. Билин бу тоҕону сыллартан урааҥхай диэн кыбытан кэбистилэр, урааҥхай саха диэн ксенофонтов урааҥхайга охтон хаалыман диэн этиттэҕэ. Биир мусуйа өйдөөн кэбиһэннэр урааҥхайга урааҥхай диэн кэлиигин Урааҥхай диэтиҥ кэлиигин, күргүн, күргүн, күр эрээригин тоҕо Макаров буоллун, күр эрэ тоҕо Петров буоллун, күр эрэ тоҕо Николаев буоллун, күр эрэ тоҕо Ваня буоллун. Оата араас нууччалыы ааттаах буоллун даҕаны эн күрдүрү таҥнарбыккын. Предатель түрк А кинигэ сокуоннара атыннар. Холобура, дьоппуоннар, дьоппуоннар да кытайдар да бары бэйэлэрин ааттарынан сылдьаллар да. Бары бэйэлэрэ бэйэлэрин сырайдара харахтары барытыгар бассар. Холобура, кинилэр оннук өйдөбүллээхтэр буоллаҕа дьонтон биһиэхэ итинник буолан хаалбытын билин ордук көннөрөр. Көннөрөр диэн олох үчүгэй буолла. Холобура, хаҥаҕа үктэнэҕин. Аны олоҕун уларыйар, тутта-хапта сылдьарыҥ. Аны төрүкү тугу гынарбытыттан геннэй информация уһуктан кэлэр эбит. Арай биирдэ оҕом оҕобуттан ыйытар баспытаатал маннык диэн араҕас өҥү көрдөрөн бу ханнык өҥүй диир ону оҕолор бары араҕас дииллэр мин киһим саһархай диир бэйэтэ маннык ис испиттэн бу хахалыы тылын өйүн ханаан диэн информацияны уһугуннарар эбит батта дии ону холобура харатааллаах дьиэ кэргэнинэн олох билэ хахалыы төрүт үлэбитин дьарыкпытын туттан олороҕут кэпсиэн ыһырдатыаҥ да Олор бу хартаала диэн буллаана куһаҕаны үүрэр хараҕа суох гынар диэн аат. Айылҕа бэйэтэ биэрбит аатын сибирдэттим. Оҕолорум сиэннэрим бары харатаалалар бары биир аҕа уус, саҥа уус, саҥа аҕа ууһа ол түөс сыллаах көтүмэх ханныктан үөскээтэҕэй. Онон бары эмиэ 1932 сылга диэри бары сахалар этибит буолла. Онтон якуту буолан хааллахпыт. 200 сыл бара. Быйыл була 2000 сүүрбэ сыл тураҕата дьэ саха буолар кэм эбии эбии салҕанан барда. Ол көтүмэҕи холбуубут. Дьэ онно буоллаҕына бу хара тааллын диэн, хара суох буоллун диэн, хара халбарыйдын диэн, хара дьон ыарыы, хара дьон алдьаныы, хара дьон арахсыы, хара дьон айдаан, хара дьон арыгы, хара дьон табыллыа буоллун. Ол суох буолуохтаах, ол таала буолуохтаах. Билим була хараҕа түһэ сылдьар, таалаҕатын балты үһү. Ону эргитэбит. Төттөрү үһэ тахсыахтаах. Таала үһэ тахсыахтаах. Таала талба, талыы мааны. Талыы мааны олоххо тахсыахтаах. Таала диэн ол талыыга тардардар. Талыллыы, тахсыы, тапсыы, таптал. Дьэ ол таҕыстаҕына, этэбин саха омук аата ааттаныа диэн, саха быһыытынан ааттаныа. Якут быһыытынан буолбатах. Бары тылбааһа бары сахалыы сахалар туһуннубут, саха кыайдыбыт, саха ыллаатыбыт. Ну, антах идиокытын көрөбүн. Якутская песня, якутсыны, Якутии. Саха дьон тылын иһиллибэтэ. Онон буоллаҕына барытыгар бу бара кэлэр спортсменнарбыт, биллиилээх-көстүүлээх артыыстарбыт, аны да ыһыктаргыт барытын саха диэн тылбаһа эттэххэ табыллар кэллэ. Уонна дьэ ааккытын-суолгутун эмиэ сахалыы уларыттаххытына, иннээх Төркөҕүтүгэр дьылҕаҕыт сыстан эрэ. Билим уо төркөҕүтүттэн тэйэҥҥит турааҥҥыт тура тура айаннаныаҕыт. Аатыҥ сыыһа, саҥаҥ сыыһа, аспаанньаҥ сыыһа, аҕа аатыҥ сыыһа, итэҕэлиҥ сыыһа. Ол курдук сордоох сохону сохон соһоно хайыһабыт. Уонна дьэ кэлэммит дьэ митиннии сатыыбыт, дьоннуктуу маны сатыы сатыыбыт. Туох Үстэ да митиннээн, туох да туһа барбат. Эн, эн саха буоларгын, биһи саха буоларбытын билиэхтээхпит. Бу омуктарга, бу кэлии омуктарга. Уонна бу саха эрэ кэллибит, сир сүрэҕэ кэллибиттэр. Сир сүрэҕэ өллөҕүнэ, саха омук өллөҕүнэ, сир сүрэҕэ бүтэр, бүтэр буолар. Сир сүрэҕэ бүттэҕинэ, Россия бүтэр, аан дойдуну бүтэр, бары бүтэр. Туох да хаалбат. Атын омук эмиэ хаалбат. Мата төһө даҕаны алмааһы кыһыл көмө тахсыбыттарын иннигэр. Антах бараннар, бары да эмиэ тимирэллэр. Аан бастаан ойум саха сирин харыстыахтаах. Саха сирин харыстыырга саха омук уһуктуохтаах. Саха омук саха буоларын биллэриэхтээх. Саха буоларбытын сокуонунан бигэргэтиэхтээх. Дьол кэнниттэн төһө барыллаан, төһө бар тустуҥ, төһө бар оҕонньор төһө бар оһуохайдаан, төһө бар ыһыахтаах. Көрөрө. Эбэтэр буллаҕына, эн миэхэ эппиэттээбэтиҥ ол хоруйдаабатын. Дьиэ кэргэнинэн дьарыкпытынан, дьиҥнээх өбүгэлэрбит дьарыкпытынан тугу дьарыктанахтый? Карантин диэххэ да. Карантинтан биллэрэлэр экран баран тугунан коронавирус дииллэр. Ыарыы ыарыынан бу куһаҕан үчүгэйдээх дииллэр. Оттон куһаҕан үчүгэйдээх. Ол курдук билигин эр киһи барыта дьиэтигэр олорор буолла. Урукку дьахтар барыта дьиэтигэр баар. Оҕотун көрөр. Хас эрэ оскуола үөрэн хаалбат бу учуутал. Дьиэтигэр баар. Оҕотун көрөр. Десат десатла иитээччитэ бары дьиэтигэр бааллар, дьахталларбыт дьиэтигэр бааллар. Оҕолору ийэлэрин дэпси көрдө көрдү. Мааны кэм кэллэ. Ыттырыты уһаар үчүгэйдээх. Иннинэн бары билин маһын иһи көрдөххө, тутуу маһын киркиэ көрдөххө, запчас маһын көрө көрдөх. Батер ки, ол биир да хокулас. Кимер тоһоҕо, кимер сүрүп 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 тоһат, кимер буоҕалар. Бары уус буола хаалла. Саха уус, отугур тилиннэрэн айылҕа бэтэ хорйон, таҥара бэтэ ыган ыллаҕай. Куһаҕантан үчүгэйин таһааран. Ята бата олорчу буолла. Наша арсаада ыстылар, тэпиэсэ боҕото үүннэрдилэр. Дуру буола хантан ханна бар? Бардаҕай хасады бара, аҕа саҥартан. Киһэ алтаҕа билдигэ. Дьиэҕэ суох билэ. Дьиэтигэр суох. Билин бардым бары дьиэҕэ бардым. Ууриннээх олохпут да кэллэ бу. Яны туһанан үчүгэйдик биһиги бэйэбит бу оҕонон атабыт мас тардыһабыт сиэннэрбитин кытары туох сүүрэбит көтөбүт харбыыбыт умсабыт күн төһөн ыраах умсарый диэбит курдук бары бары барытынан барытынан эмтээх ото хомуйабыт балык көҥүлэ кэтэһэ турабын бу балык көҥүлэ хастыгасы сир диэбити он балыктаабаккабын хата искэхтээх буолуга сиэбэккэбин кырдьык хайдары буоллум Саха саха месячник диэн диэн суох буолтаата буолла. Такие балыктаан биллэр искэхтээх балыгы Этин-сиинин, этин-сиинин туох баар уйулҕатын чэбдигэрдэригэр айылҕаттан аһаан олорор, ол иһин саха буоллаҕа дьэ холобурабыт да дии, туох баар туох баар айылҕа нөҥүө. Ол чэбдигэрдэр аспытын буоллаҕына ити месячник диэннэр бабан кэбиһэннэр билигин балык ыган баран тимирэн хаалар. Ии быйыл этиэ эбит туга аһыыбытый? Ити курдук барыта инник бобуу сыыһа барда. Бу бу барыта үчүгэйгэ. Төттөтүн үчүгэй. Бабаллар оччонон саха тахсар. Оччонон Казахсабытыгар ааппытын таллыбыт, сирбити өбүгэлэрбитинэн, өтөхпүтүнэн төрөөбүт сирбитинэн эбэтэр аҕа ууспутунан араспаанньабытын таллыбыт, ааппытын ыйынньыктан көрдүбүт, аҕабыт аатын эмиэ оттон нууччалыы буолла эмиэ уларытан биэрдибит, эмиэ төрөөбүт күнүнэн көрөн уонна дьэ ЗАГСаҕа тиийэрбитин кэпсээ. ЗАГСа диэн наһаа үчүгэй тэрилтэ. Эн бэйэҥ Кырдьаспыт туоххун батын туоран биэрэр, уонна Россия сокуона сөп түбэһиннэрэр буолар. Ол курдук бэйэн ааккын талаҕын, өбүгэҕин буллуҥ, аҕаҥ ааккын ыллыҥ, дьэ уонна тиийэҥҥин ЗАГС-ҕа биэрэн кэбис. На прерывание имени ааты уратыы туһа сурук. Онно буола манныктаах. Кыргыттарга ити дьахталларга айда туохтаах, уустуктардаах биир. Тоҕо диэ? Кыыһа дэҥҥэ хы букуола. Былыргыттан үөскээн кэлбит таҥара тыллааты. Күн тыла, күн тылларыттан үөскээн хаалбыт тылларбыт. Аан бастакы, аан үрдүгэ аан бастакы омук биһи сахалар диэн этэллэр. Сис сүрэх үөскүөҕүттэн манна баарбыт биһиги ыллыыбыт, олоҥхолуубут, ол сырыттахпытына сир улаахан кэм барар кэмигэр билигин махсар кэмигэр үөскээннэр атын сирдэргэ тарҕанан хааламмыт атын омуктары үөскэппиппит. Түүрдэри. Ол быыһыгар ити дьэ атын итэҕэллэри кытары билигиттэн тахсыбыт саха иһит. Дьэ онно ол биһиги сахалар бу бэйэбит ааппыт бастакы аат, күн аата, күн айыы аата аата саҕаламмыт аат Сүбү кубараҕа эһиги буоллаҕына ити Ил Түмэҥҥэ түһэрэннэр, Ил Түмэннэрбит били өйдөөн кээһэннэр Ысыбык боһуоҕунан үс букваҕа уонна з букваҕа уратарыаххытын сөп диэн суруллан таһаарбыт. Онон ону манныктаах хороото кыыһа диэн оннугар кыыса дииллэр. Дэттэрэххин сөп диэн. По-вашему выбору диэн. Эн талбыккынан. Нууччалыы саҥарда диэҥҥэ баайсаайаххытый доҕор. Нуучча тылын бааҕырдыбакка саҥардым. Федерация федерация диэн ханна бэдэрээссийэ диэн оҥор. Университет университет диэн ханна университет диэн диэн суоҕар. Институту институт диэн ханна үнүстүтүүт диэн суоҕар. Ити курдук баһыыба диэн суоҕар. Тахтал диэн, браво диэн суоҕар. Үтүө күнүнэн үтүө буол диэн. Браво диэн суоҕар. Здоровай буол диэн суоҕар. Чэгиэн буол диэн. Ити курдук өссө биирдэ дьэҥчэ диэн буолаҕа. Иннээх саха тылын иһиттэҕэ. Дьэ онно биһи хыбык уоннугар мээккэ знаҥа тура тарбыт. Саха киһитэ хараа көрдөҕүнэ хы курдук. Онуоха маныаха диэри. Мин оҕоҥо тахсан дьиэбитим, аны оҕоннор үс аттыга түһүнчэ киһи. Түһүнчэ киһи бары ааттаах буолуохтаах. Коренной. Бары аҕа ааттаах буолуохтаах сахалыы. Бары фамилиялаах буолуохтаах сахалыы. Уонна бары сахалыы саҥара саҥалаах буолуохтаах. Туспа итэҕэл боппуруос буолбатах, холо ыйытыы буолбут. Саха тыллаах буоларын бигэргэтиэхтээхпин буолла. Аны сахалыы итэҕэллээх буолуохтаах. Туора ханнык эрэ итэҕэллээх буолуохтаах. Бэйэҥ туспа, атын омуктартан туспа итэҕэллээх буоллаххына, эйигин коренной норуот диэнинэн ылынабыт ол омугу. Аны миэхэ ол туол тыһыынча кыаллыбакка турар. Бу сүүрбэккэ сыл тоҕоро да, маама аата, пааһам аата диэн онно буккуйаары гынан сахалара ааран араҕын, сахалара дьэ бу икки хайтан араҕын, якут ула саха диэн ылын дьэ үллэртээн араҕын диэн дьэ ударсыы кэннэ били сордоох сука тостубут сука сордонорун курдук соһуллан. Чэ ударсыбытта сырыттыннар. Биһиги бэйэбит оттон ким баҕалаах барар булла, ким бэлэм барар буллаҕа дьэ холобура. Аара тыһыынча дьэ холобура 300 быстыбыттары быспыттарын холбуулуробун. Аа. Ол холбуулуробун. Дьиҥнээх холбооһон бара турар бу дьиҥнээх саханы холбооһон бара турар. Өйдөөн. Дьиҥ саха, я саха диир кыахтаахпыт буолуохтаах, быраап, мүсүрдэхэ бырааптаах буолуохтаах. Мин муна быраапка суох. Мин мунаны я саха диир бырааптаахпын по-русски. Я имею право, я саха. Ничего такое имею я саха диир бырааптаах. Кыахтаах. Ата буоллаҕына суох. Истим, я саха диир. Покажи документ. Аны Иванов Петров Сидоров, Леонидович Петрович Сидорович. Аҕа аатынан сиһэ буолан таҕыста. Ол курдук эдэр омук буолан хаалаҕа. Биир этэбин сир сүрэҕэ үөскүөҕүттэн былыргы сир планета үөскүөҕүттэн баар омуктарбыт. Аан бастакы омук биһи сахаларбыт. Били бу букубабытын мягкий знак миэнэ оннука кыыһа диэн оннугар мягкий знак ыйдьар ол гынан баран сахалыы өттүгэр хыннан сылдьар. Аха. Сүүсчэкэ эрэ киһи сүүстэн эрэ саҕастыбыт сахалар, дьиҥ сахалар. Да? Букваҕа эттим мягкий знак диэн. Элбэтахпытына тыһыынча буоллахпытына туруорсуохпут, Ил Түмэнинэн киллэриэхпит, Госдумаҕа кытары тиэрдэх. Хаан даҕаны бу саха буквата саха омук коренной омук буоларын бигэргэтэр бэс буква хаан кириэхтээх. Сахалыы буквабыт. Тулуйабыт, онуга диэри мягкий знагынан бардын. Аны ол гынан баран кыргыттар, дьахталлар, хотуттар кыыһа, кыыса диэн этимэн. Кыыса диэн кыыса Кыыса, кыыса, зыны туратар дииллэр, зы, зыны, кыыса, кыыса буоллахына мусульманка буола түстүн. Иһэ түргүн, кэлигин, икки озор архайгыт. Быраха бугунаана баайа. Быраха. Охтоох омугу үөрэх Сэрии да муккун диэннэр туор тураллар. Ону баары биһи сахалар сэриини абаа көрөр. Сэрииттэн хаһан даҕаны хайабат тэрийбэтэх армиябыт суох. Бир даже ротабыт да суох. Онноор бир отделение да суох. Биһиэхэ оннук армия биир сэрии муктабатахпы бэйэлээх дьиҥ саха итэҕэлин тутан олорор сир сүрэҕэр харыстааччы омуктарбы биһи сахалар буолар. Биһи саха Иллээх норуот. буоллахпытына аттыбытыгар баар түүрдэр атын омуктар биһири харыстыыллар. Өйдөөн. Билин мин үстүүтэн тахха мусульман хас халла олоробун. Аллах будет. Всегда кликни, мы будем рядом. Оннук күүстээх дьиҥнээх буойуттар дьиҥнээх армия кэллэ саханы саханы харыстыыр саханы тутан олорор. Дьиҥ дьонно биир бу улуу омуктарга сэрии омуктарга саха буолан көстүөххэйин. Ол дьүһүнүн саха буолбутун иннигэр эн аатыҥ сыыһа буоллаҕына, эбитин маа папа диир буоллаххына, эн саха буолбатаххын доҕоттор. Эбэтэр мин ураахайбыт диир буоллаххына, эн саха буолбатаххын доҕоттор. Ураахай диэн этимни түлүүннэр Ураахай диэн штрафбат. Армия турар кэбиһэллэр. Хаана тоҕонноҕо биирдэ эрэ буруйа боростуна. Штрафной рота курдук. Кинилэр көрүүлэригэр оннук буоллаҕа дии. Кинилэргэ оннук сэрии да муктар буолла. Онтон дьэ ол биир уоллара экахтаах уоллара Эллэй Боотур баччаҕын бачча ыраахха куотан хаалар. Орто Азияттан. Орто Азияттан куотан кэлэр. Айып туох буолбут киһи бачча ыраахха соҕус соҕотон куотан кэлий. Туор буруйдаах буолан, ыксаан, төбөтө быстарыттан куотан кэллэҕэ дии. Манна кэлэн дьэ уоскуйан баран дьэ ол биһигиттэн саҕалаттан эмиэ толлор. Толлон иннигинэн кини иннэ кэлбит Омой баайтан кини кыыһын үс кыыстан талаллар. Ону хайдах тал талбытын билэр иннигин. Ону манна кэпсээбэппин буол. Итирэ, оччоҕо буоллаҕына ити заахсабыт наһаа үчүгэй тэрилтэ буолара биллэр, оттон онно били биһи биһи кини услуганы толорор тэрилтэ буоллаҕа дии заявлениены хайдах суруйаргынан эн заявлениены именно хайдах суруйаргынан ону кини толорон бэчээккэ түһэрэр буоллаҕа дии свидетельствоҕа. Онто свидетельствобытын ылан бараммыт, свидетельство о перемене имени ылан бараммыт дьэ паспортнайга элээрэн тиийэбит да? Оннук. Это бысыны өймен оҥороллор. Ну туох да уустуга суох. Элбэх хаччы бар. Наһаа элбэх хаччы бар дииллэр хатта. Ол этэллэр, баал да махай махай хай буол дьим докумуона, сим докумуона, онтук техника мин сүрүнэ паспорт да паспорт. Паспорт это тэҥҥэ биэрэр свидетельство о перемене имени документ биэрэр. Ол докуменыҥ действительный. Ханнык баар урукку ааккыҥ баар сиригэр, ынынын инынын да буоллун, туох да буоллун, налоговай ону өр гыммат. Биир нэдиэлэнэн оҥорон биэриэх биэриэҕэ, СНИЛСкин пенсионнай өр гыммат. Ааккынан саҥа аакка көһөрөн биэрэр. Туоххун бүтэрбэккин. Тиэхиньикэҥ барыта бэйэҥ ааккар хаалар. Туох баар сириҥ-уотуҥ барыта бэйэҥ ааккар хаалар. Сааҥ, отуҥ барыта саҥа саҥа туоххар көһөн биэрэллэр. Массыынан барыта саҥа паралаар көрдүк көһөн биэрэр. Туох даҕаны уларыйбат. Сыйа-баайа барыта биир күн буолбатах. Сыйа-баайа аргыах адьыр барыта оҥоһуллар, кыаллар кыахтаах. Сүрүннээн саха буолан хааллым. Я саха диир кыахтанным. Эбитин оннооҕо туохтан да куоппаккын. Урукку кредиттэриҥ, ипотекаҥ барыта саҥа аакка көһөн биэрэллэр. Ол турук буруйу оҥорон баран ол аат ааттынаары гынаҕын доо дииллэр сыыһа дьэ доҕоттор. Барыта бэйэҕэр кэһэн биэр. Туоххун да өтөрбөккүн. Сүрүннээн тыһыынча 632 сыллаах, 30 сыллардаах. Ол мөлүйүөннэн сылларга антах үөскээн ааспыт, Баамоннары кытары бииргэ сылдьыбыт, сэриилэри кытары бултаабыт дьиҥ саха омук киһитэ буолар диэн дойдутаан. Как представитель народа саха. Көр. Дьэ, олох киһи кэпсэтэр олоруох курдук. Аһа. Киһи кэпсэтэр олоруох курдук, киһи истэр олоруох курдук олох мүнүүтэбит бүтэн элээрэн кэллэ, үс эрэ мүнүүтэ хаалла. Ону дьоммутугар дьэ бу инники олохторун ыраланан көрөллөрүгэр, ааттарын сахалыы, саха омук буоларына буолалларыгар истинник баҕаран тураммытыттан кыракый били баҕа санаабытын алгыскын тириэт эрэ. Дьэ оннук, онон бары саха буолуҥ, сахаларым. Атын кэм кэллэ, урукку кэм ааспыта, ыраахтаах былаас ааспыта, өскө былаас ааспыта, билбэккэ хаалбыт. Билигин былаатын кэм кэллэ, саха буолар кэм. Саха буоларын бигэргэтиҥ Россиябыт сокуонунан. Бу күнтэн, бу кэмтэн борон бараккытыгар барҕа быһыылар, барылы майгылар баар буоллуннар, баатыгыран барман бааттар баскытын барысыннар. Искит сүнньүнэн сүрүн, түмэһин устун санныгыт көрөн доҕору, аҕабыт сирин, сири сүрэҕин сырдык сыдьаайа саһыннын. Хара хааллын, хара тааллын, хара таала буоллун. Таҕа талба, тылы-мааны таба тайаннын хас биирдии саха. Ол дьол, тэҥэ буолуҥ, саха буолуҥ, тэгэн сылдьыҥ. Дом. Махтал. Дом. Бириэмэ булан, оттон биһиэхэ тахсан, бэйэҥ санааҕын үллэстибиккинэн, тылгын-өскүн тириэрдибиккинэн, оттон уонна сахабыт дьонун туһугар сүрэҕин, быарын бэйэҥ, үлэҥ, өйүҥ-санааҥ ыалдьан туран, үтүөнү баҕаран туран, бу санааҕын кытта үллэстибиккэр улаханнык махтанабыт. Уонна оттон эфири сохрани гыныахпыт, көрөөрүн, истээриҥ, онтон уонна сорох ыйытыктаргытын WhatsApp нөҥүө эбэтэр Instagram нөҥүө биэриэххитин сөп. Махтал, көрсүөххэ дылы, доҕоттоор. Митиэ, махтал буоллун Митиэ. Уолгар, Модуҥҥа махтал, Мунугар эҕэрдэ этиэт, эргэ хараҥҥа эҕэрдэ бастыҥа. Махтал. Аҕалабар.